Bakunzi wa Magic TV mumeze gute murakomeye kuri mikoro kundo Ange Mission komebona hama icambere kwanza nari ndabakumbuye cyane ndaryoje cyane kubona gusura kuvugana namwe mwarakoze cyane kumbera donc kumba hafi mu byambaye ko byose hama ndabashimire cyane no musi nkabwira ndababwire ko natewe iteka ryo gushobora kuyaga n'abantu sinzi ko novuga ko ari abantu bafise bafise ico bamaze ku gihugu cy'u Burundi surtout nkaba nifuje kuyaga nabo kwera ibintu maze imisi bivugwa ibintu biriko biravugwa ku ma réseaux sociaux bien sûr ibintu biko birashikira aba jeune abo tubana ngaha abo muri kumwe hiyo akaba ari n'ibintu nibajije ko bishobora gutuma abavyeyi bamwe biyenketa nkifuza kuyaga nabo kugira bashobore kuduha donc batubwira experience bafise d'ubuzima ibyo bakora ko muvyumva nyene n'abantu abari bose nkaba ndi kumwe ku ruhande mu Kirundi bavuga ku buryo mu buryo nkaba ndi kumwe na madame Dorine Rurashitse Dorine Rurashitse akaba ari directrice générale wa Africalia ndibaza ko mumaze kumva Africalia Pasake mu Burundi no kuri Magic TV bien sûr tubaza kubigarukako ku rundi ruhande nkaba ndi kumwe na Sunga Jean Pierre nawe nyene akaba ari umuntu afise ibyo akora mu gihugu cy'u Burundi bien sûr muri bamwe akunda gutaha cyane dukunze kubona ari kumwe n'ivyamamare bimwe bizwi mu gihugu cy'u Burundi en plus akaba afise n'ama travaux akora bijya byo gufasha travaux communautaires bijya byo gufasha abana ibintu byose bijanye n'ibintu donc aba jeune bo mu gihugu cy'u Burundi bakora cyane ibyo gufasha abana batishoboye donc reka ndabakire tuyage le but ni kuyaga kuvyereke experience y'ubuzima bwabo mu bihugu byo hanze no mu gihugu cy'u Burundi kandi abakire Darine karibu kuri Magic TV urakoze kwa bantumiye voilà ugaje kiganiriza kugira mu Kirundi ego ico kintu muze kucihanganira habaye ikintu cyo gucanga cyane ko mu buzi basanzwe bakora bayaga cyane n'abavuga ibifaransa ndibaza barakwihanganira meze neza mugabo ego saba okay Sunga karibu murakoze cyane Magic TV ego murakoze cyane kuba madutumiye nizere ko meze neza nawe tumeze neza turashima ego tumeze bien ni sawa cyane namwe nizere ko meze neza natwe turashima tumeze neza ikibazo cya mbere nibaza ko twaca tugire les femmes d'abord niho sawa non comme tu veux franchement là qui va être uri à l'aise où les femmes sont dans la place donc il y a pas de problème comme gars il y a pas de souci mumeze neza na moi ya mars yaheze donc c'est pas une raison ouais umugabo il y a pas de souci ikibazo cya mbere hari ibintu bimaze imisi bivugwa ku ma réseaux sociaux bivuye ku muririmbyi Dramati akaba afise concert ngaha muri Belgique ari muririmbyi wa mbere w'u Burundi yaronse visa vyoroshe kuko tukunze kubona ko baronka ama visa vyoroshe lui ico yakoze muri interview yakoze baramubajije bisanzwe ati Dramati wewe ntuzavushikayo uce witanga ucunyika uce winyegeza hejeje concert yaciye yishura ati nta buzima buriyo hariya sanze ko nova ninyegeza nabo barakubititse mu nyuma acarabona ko yavuze nabi asaba pardon asabye pardon nuko vyaciye biba birebire cyane kuko n'abari hanze baci batangura gutukana bamwe bakavuga bari za Canada Etats-Unis ati nivyo muri Europe nta buzima buriyo n'abandi barakubititse donc haciye haba amajambo menshi kwera ico kintu cyabaye le but rero y'iyi interview ni ukuyaga ko twumve est-ce que kubera abantu benshi baci bavuga côté négatif que atabuzima buhari nivyo barakubititse ni 2000 € par mois ukacurira ama facture ibyo birahari none est-ce que umurundi wese ari muri Europe cyangwa ari hanze hari hose ategerezwa gukorera ayo mahera gukora arushe kujya nyene donc baba bafise ayo ku kwezi guheze ayo nyene ya facture akaba ariyo yo kuri ama facture canke hariho iyindi kote abantu bikawusha nka wewe kuba uri umurundi kazi uri ngano wavukiye ngaha ukaba uri directrice générale donc ico ni kintu birengagiza abantu
kumva yuko hariho abagize réussite mu buzima bwawe. Donc nico nari nifuza ko ushobora kutubwira parcours yawe kugira n'abavyeyi bariko barumviriza bashobora gutera intege abana babo bashobora kuba bararungitse ngaha ntibishinge ibindi bintu, donc babone ko hariho ababishitseko kandi abashobora kubishikako. Ego. C'est un très vaste sujet, j'ai nashi Tsenga, j'avais 16 ans. 16 ans. Avec ma mère, mes sœurs, et notre tout j'ai couru Butima aussi, quand même. Tout j'ai couru Butima, et on s'est accroché. C'est pas facile, mais c'est pas facile au Burundi, c'est pas facile ici en Europe. Je pense que c'est un choix qu'on a fait d'être ici, et on a étudié, on a travaillé, et puis surtout, je pense que le plus important, le mindset, c'est de se dire que ça ne peut pas arriver qu'aux autres. Moi aussi, ça peut me permettre, je peux aussi arriver loin. Et le problème que l'on a ici quand on arrive, ça reste aussi, au-delà des questions de papier, ça reste aussi les fréquentations. Oui. Ça reste le milieu dans lequel on évolue. Mugao, je pense qu'arriver ici, dire moi, les jobs c'est pas pour moi, je fais pas ci, moi je patati, et je reste dans mon coin, je reste avec ma communauté, je ne me mêle pas aux autres, je ne m'intègre pas. Si vous dites assimilation, vous dites intégration, c'est différent pour moi. Donc voilà, et je pense que d'arriver ici et puis de se dire mais on va jobber. Dès qu'on est arrivé en Belgique, on a jobé dès le début, on a fait du babysitting, on a travaillé dans des plaines de jeux pendant les vacances où tu gardes les enfants qui crient dans tous les sens, tout ça parce que il fallait payer nos études, il fallait qu'on fasse à maman, donc voilà. Et puis c'est vrai Caro Kundababili qui va vous gango, bon parce qu'il y a des jobs où on a besoin et on se dit que c'est dans ces carrières-là qu'on va orienter les Noirs, tu vois. Mais c'est d'avoir la force dans la tête et de se dire non mais attends, moi j'ai aussi envie d'être banquier, moi j'ai aussi envie d'avoir mon entreprise, moi j'ai aussi envie de créer mon propre emploi. Et donc c'est vraiment enlever ces pensées limitantes. Je pense aussi que la question est aussi de s'entraider et d'avoir du réseau. La chance que l'on a eue, c'est de se dire on va discuter avec d'autres personnes, interagir avec d'autres personnes, et c'est toujours des opportunités. Donc une personne que je rencontre va m'apporter quelque chose, il faut que je transforme l'opportunité. Si je la garde simplement pour moi et que je me dis on va me trouver là où je suis assis, ça ne marche pas. Et je suis convaincue aujourd'hui que Kwera, parce que maman a été très forte et nous a dit non, vous irez à l'université, vous allez réussir à l'université, il n'y a pas de raison que vous n'alliez pas à l'université. Je crois que ça nous a donné cette force de se dire on va réussir, malgré qu'on doit jobber, malgré que c'est compliqué. Et puis aussi d'accepter en fait les jobs qu'on nous donne. Donc voilà, mais je crois franchement, pour moi tout est dans la tête. Être dans sa communauté ne veut pas dire discuter avec d'autres et essayer de rencontrer les autres. Mais si on est là tout le temps entre nous et on ne s'ouvre pas aux autres, c'est toujours très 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 compliqué. Donc voilà, moi je dis pas qu'on a eu de la chance, c'est simplement Yuko. On a eu quelqu'un qui était très fort mentalement et qui a décidé de nous donner nos chances, mais pas pour il a pas du tout. C'était juste de pouvoir dire you can do it, you can make it, c'est possible pour toi, il n'y a pas de raison. C'est pas une question que c'est juste les blancs qui peuvent réussir, c'est pas Abaraou ça qui peuvent réussir, il n'y a pas de raison. Et moi je la remercierai jamais pour ça, parce que du coup pour le moment, c'est the sky is the limit. Donc voilà, tout est possible. Mais je ne dis pas que c'est pas facile. Mais il faut s'accrocher, il ne faut pas se décourager. Et même ici, le job que j'occupe aujourd'hui, c'est 20 ans de travail. Ça ne m'est pas tombé comme ça tout cuit. C'est 20 ans de travail, 20 ans d'acharnement, de rencontrer les gens. Et puis quand tu aides quelqu'un d'autre, ça reviendra sur ta famille à toi, ou tes soeurs, ou tes frères, ou tes cousines. C'est pas pour toi. Donc voilà, moi j'y crois fondamentalement. C'est pas une question voilà, moi j'y crois, et
Et voilà, on s'est rencontrés il n'y a même pas 48 heures qu'on se connaît. Oui. Et en tout cas, physiquement, parce qu'évidemment, tu es connue. Hein. Physiquement, mais voilà, tu m'as rencontré moi. On ne sait pas comment l'histoire va se construire après. Oui. Tout ce qui pourra s'ouvrir en tant qu'opportunité. You never know. Yeah. Donc voilà, et demain, peut-être que tu seras chez Oprah Winfrey. Who knows? Je te souhaite. Byose birashoboka. Donc Yeah. voilà. Wow. Reka tugende kwa Sunga. Sunga nkuko nabibabwiye nawe nyene ni umuntu adasanzwe mu gihugu aranazwi cyane. Urabizi nawe Bujumbura. Ni umuntu ngira abarundi benshi iyo bagize ikibazo kuri aeroport za 20 ntiyakora. Bon ngira niyo murundi dufise wenyine akora ku kibuga c'indege c'Ububirigi. Hari abandi azwi cyane kandi afasha abarundi cyane kuri aeroport. Nimwagira ikibazo niyo muzoron Miss Burundi yarageze kuvuga ko yagize ikibazo kuri muri za 20. ntabyo namenye. Bon ntiyari bwabe Miss ntiyari bwabe voilà. Twashaka kumenya parcours yawe kuko sinaza nako washikiye hajya nyene byagenze gute washitse i Burayi wafashe gute byagenze gute bon ntibyari byoroshe nkuko Dorine abivuze encore twebwe twaje je nari nkuze gatoye par rapport yiwe quand même nari mfite mu ma 20 quelque none dushikira muri Hollande umwe no ngaho ushikira hari abarundi bavuga igifaransa ushikiye muri Hollande ho urumva heureusement nari mfise ko ico congereza gitoyi cyo gusaba amazi kameme nari igifaransa ntawe kumva hariya ndibaza ingorane ya mbere twahuye nazo peut-être ro duhura n'abantu bafise nkuko abajene bariko barazi bakavuga ati Dorine ni directrice na kari ngaha birashoboka twe twaje nta n'abantu nk'abo twabona à la base hariho baba bya bindi ariko aravuga kuja muri communauté yacu amushika ugasanga umuntu akora muri factory tu vois ayo nyene ayo kubaho ukabaho bien nkundi wose hamuvuga uti bon muri factory nta muri Hollande bavuga Kinelande avuga muri factory nta Kinelande bakora basaba urakora gusa twakorana n'abapolonais n'abadage urumva we bakubwira gira ibi ukora nk'imashini ugakora gusa urumva nanjye mbona nivyo nyene shikiramo ndakora kuko muri communauté yacu yarabonye bakora twero tugira n'ibibazo urumva ndakora si tu veux aho nabonye bibaye uko hari ikibazo vraiment ni anecdote yonye sinzoyibagira bamushitse abagenzi bakagutwara mu modoka ukagenda mukagaruka abarundi bashitse avant jewe nyene badukuriye mugabo gato umwe bimaze kuba nka deux trois fois ryambere ukibona mu découvrir ama autoroute tout ubona umuntu agutwara uri impressionné ndamubaza none na permis yo ngahanye bayironka gute ya wamengo ni crime ngize ewa ro umuntu yaciye hamagara abandi bose ngumiriza nani ngo maze ngo ntana mwari amareka baza permis yo ngaho permis yo ngaho ngo naje niko ndagutwara nta niyo mfise araje go exemple ngo nona amaze plus de 5 ans afise na nationalité nta ne yafise ndavuga nanje nuko naye ntangura gutwara imodoka ata permis fise urumva déclic yabaye bamfashe ndavuga nti none reka ni informe ahandi ukundi mu bandi nkuko yavuze il faut s'ouvrir mu yandi mantuzi ndagenda ndadodora muri auto école n'icongereza cyane gike ndababaza nibiki ndiyandikisha bien none ahubwo nsanga hariho na information tutari tuzi turi hajya ntangwe kugira nk'ama leçon comme nari n'umushoferi urumva mu Burundi mfise na permis mu Burundi bambwira ati ko ufise permis reka turabe ama leçon uzogira ya conduite barantestinga turiko turaganira nabo baca barambwira ngo ko ari umushoferi nta permis wanyu ufise mu Burundi ndayifise ngwe umva ngo iyo yifise ntuzogira parcours y'umuntu afise permis
adafise permis donc uzogira moitié donc moitié ya théorie kandi si ya théorie ba project ni ama question ba questionnaire bakubaza gusa ukishura ro hama ucuja kugira pratique baguha iyo chance imwe gusa uyirase ntuzoshugira ko umuntu atanguye azero ro bishara imbere facile wenda bimenya gutyo kandi rero nabaye mu banyu miyolo abayivanyeho yo abandi ntari bwa bamenyesha abandi urumva basi urumva bumvise naronse permis basigaye barambaza ngo babigenjeje gute c'était nabaye mu banyu baci babivanaho urumva ndayironka gutyo donc pour te dire yuko si tu trouves pas utuyuguriye mu bandi ubaze ugiri kugumye muri bajya biwanyu sabapa naco nikibazo ikindi naco urumva je urumva namaze gukora hajya ndakora ndahembwa ni sawa bimwe vy'aba barundi nyene umukameruni sinzopfa ndamwibagiye cyane turiko turaganira nawe arambaza ati petit tu es encore jeune tu aka kazi no uzogakora imyaka yose muri 20 uzoba fike byabuvuzi bw'inguvu guterura ibintu etu ati muri 20 uzoba umeze gute warashaje ukiri umujene rondera wige wiyintegre umenye ururimi aho uri intégration niho naciye mvuga tu as raison cyanda tangura kuja kwiyandikisha ku ishuri kuri diswara mu ijoro ya intégration ururimi pendant la journée nkakora gutyo hamaze kuheza ama programme y'ishuri ama certificat y'ururimi n'ibiki urumva asoma mara imaze kuvuga ururimi n'ibiki ntango rero gupostira ubuzi niko naciye nja gupostira muri KLM Academy baranyemera uko ururimi rwarukiri niveau ntoyi mugabo ko mbabona ngira effort hamwe abandi turi mu ma examen kame bose bakagenda ariko je nkasigara je nyene ndiko ndaye bagakomprena yuko c'est pas ma langue maternelle nibiki biko bibera mu Kinyarwanda ariko taronkanya mu certificat ndakorayo niho natanguriye gukorera muri aéroport ma 2007 Amsterdam hanyuma bof cyane mbona akazi no ni mu kirino gushika n'ubu ndacari mu aéroport antuka no bari ibintu vyiza mugabo ikintu gihari kintangaza toujours ni kubera iki abarundi bama bafise n'abari ngaha nkuko nyene bivuze bama bafise kuvuga kotembi no kwisuzestima cyane n'abatashe batabavuga ke ari amadeni nzoshika ndiha hari n'abimpuzu usanga bavuga ngo bazita surtout abakobwa impuzu canke ibirato nivyo mukuzime nivyo kwakuganze kuryoherwa ibujumbura donc ivyo bintu byo byavuye kuki canke biva kuki ko nabo nyene donc naho barinda babavuga bamwe barimwo babikora. Je sais pas, franchement, je sais pas. Mugao, ce qui est certain, c'est que les Burundais ont toujours tendance à croire qu'il n'y a que... Au fait, partout c'est comme ça. C'est pas propre aux Burundais seulement, mais tout comme tu te prépares pour un voyage, je sais pas, honnêtement. C'est clair qu'il y a quelque part, il y a une mentalité... derrière que nous avons dans la communauté, mais je ne pense pas qu'elle soit propre à nous. Après, Queen Kadi ou quoi, il y a une étude qui a été faite il y a, je crois, 5-6 ans. Ibugayuko, la communauté burundaise, rwandaise et congolaise ici en Belgique, est la plus titrée, c'est la plus diplômée. Wow. Mais c'est celle qui a le moins de boulot aussi. Mais on n'a pas forcément de réponse à ça. Mugao, on est des champions donc voilà, et maintenant on a nos diplômes, on les utilise pas ici, on les utilise pas là-bas, je ne sais pas. Mais moi je pense aussi foncièrement, Yuko, il y a quelque chose, d'abord dans le fait de pouvoir aller vers l'autre pour se renseigner, comme on disait, c'est histoire d'intégration et tout ça. Mais il y a aussi d'essayer d'organiser à l'intérieur de nos communautés et en travers les communautés, parce que quand quelqu'un est décédé, quand il y a un problème, c'est là où tout d'un coup, là on voit
Ce truc burundais que l'on a, Bacha. Même là, moi je suis toujours très très fière de ça. Il y a tout d'un coup une solidarité qui se manifeste. Mais il faudrait que cette solidarité se manifeste aussi. Voilà. Au monde de la logement, au monde de la Kadi, voilà. Et c'est là où ça devient où il y a un souci. Mais par exemple, comme on dit, moi je connais un tel qui travaille là ou un tel qui travaille là. Abanabo, c'est à un moment donné dans leurs études, qui est stage, par exemple. Voilà. J'ai pas dit qu'il faut m'envoyer toutes les demandes de stage. Hein. Non, mais quand même, c'est très compliqué de trouver un stage quand on est noir. Voilà. Le boulot déjà, de manière générale, même quand on est noir, c'est très compliqué d'avoir un stage. Mais moi qui suis là, je connais peut-être quelqu'un d'autre dans une maison qui a besoin d'un stage, je connais peut-être quelqu'un dans une entreprise qui a... Mais si tu ne viens pas me demander... Donc comment est-ce qu'on fait pour s'organiser pour au moins vous fâcher à ce niveau-là et puis l'information, c'est le nerf de la guerre. Par rapport aux bourses, pour pouvoir partir à l'étranger. Il y a combien de Burundais qui bénéficient de ces programmes d'Erasmus pour pouvoir aller étudier à l'étranger la dernière année de l'université ou la dernière année des années supérieures. Et puis quand tu dis que toi tu as fait ça, magie, je ne sais pas quoi, non, c'est parce que tu es parti demander l'information et que tu te dis que tu pouvais le faire, ça pouvait t'arriver à toi. Mais donc c'est pour ça je pense, et puis je sais pas, mais ça ne sert à rien. Quand tu aides quelqu'un, franchement ça te revient de mille manières. Et donc moi je pense qu'il y a quelque chose de l'ordre de ça, de devoir s'organiser, de comment est-ce qu'on peut s'entraider. C'est très bien déjà cette solidarité qui se manifeste quand on a des choses qui arrivent au niveau de la communauté, quand on cotise pour pouvoir... voilà. Mais là aussi, dans ces questions-là, je pense que c'est important. Comment est-ce qu'on arrive à accompagner les autres? Comment est-ce qu'on arrive à mentorer les plus jeunes? Et puis, parce que c'est possible, mais il faut en rencontrer. Voilà. Donc au plus nous serons, il faut aussi qu'on soit visible à un moment donné et que du coup les gens puissent plus facilement nous approcher, nous poser des questions et donc voilà. Moi je trouve généralement en Belgique que les cartes se sont rebattues quelque part socialement. Tu vois, tu n'es plus quand on arrive en Belgique, c'est pas comme ça. Donc ils s'en foutent. Tu vois. Donc voilà. Mais donc du coup, on a tous la chance. C'est possible. C'est pas une utopie. Donc moi, j'y crois foncièrement. Mais tout fils à Kokandu, je ne sais pas. Kariho, ça c'est sûr. Voilà. Halo tono twinshi mu mitima. En fait, hariho abaguinée bamwe bigeze kumbwira c'est dire yuko abarundi bari parmi mu bantu biga bashitsi no itu abaguinée bamwe bageze rimwe mu blague ndumva bambwiye ngo mbega ngo tukubaze ngo chez vous il n'y avait pas d'école. Ndabaza kweli ngo pe ngo tout le monde ngo n'umutama ngo ngo giye kwishura ngwani na minerval mwari mufise Voilà. ngo nta minerval mwari mufise wanyu ngo n'umutama ngo giye kwishura c'est vrai yuko bakunda kwiga kuna mugabo no kwimana izo information hariki korienta mugabo nizo umuhype haje abantu benshi barabambaza byo muri aeroport ibi mugabo wewe uriko unabimubwira ukamenye ntari karabyemera. C'est vrai, écoute. Et ça des fois ça m'énerve. Urashobora kumubwira ikintu umuntu combien de fois ngurishire ko ari ivyo. None ari ivyo. Aye moment donné qui énerve. Ko yaba ari nk'umuzungu ariko abimubwira ntashobora kumusubirisha ngo urisure ko ari ivyo no. C'est clair. Donc hanyuma ngaha naho là umuntu wese afise chance. Afise chance bon. Parce qu'il y a un sage yigeze kutubwira rimwe kera atubwira ati en fait ngaha hari catégories z'abantu batatu bazino. Okay. Ati hariho uza azi yavuye ntiyagiye. Hariho uza azi yagiye mugabo atazi kimutwaye. Hari uwundi nawe ava hariya azi yavuye azi non c'est matazi yavuye atazi yagiye n'icyamutwaye. None wa wundi uzoshika ngaha wasanga
du matin au soir ibere ku kiyeri byaraheze nundi nawe atazi yo yavuye urumva wawe ndakubwira ati je ngaha narashitse nzopfira ngaha nyene nundi rero ashika ngaha avuga ati ndazi yuko ndahantu hariyo ama opportunity ndazi yuko ahantu hariho rêve yanje ishobora kuba réalise kuko hari umuntu wamuri kumwe uzi yashitse ya même pas 15 ans usanga ari muri parlement tu vois donc urumva birashoboka hari umuntu aba afise ambition donc chance irahari irahari ikijya kintu kiva ku kicuko abantu bari mu Burundi bagerageza kuvuga nabi abantu bari hanze eske ni kwera ari byo babonye abo ngaba bereka ubyo ni kwera ariko mu Burundi twifata iyo tugiye donc iyo batashe abavuye nga ni kwera ko bifata niko babiyereka nkawe urataha kenshi ubona uko bagufata uko muba muri kumwe nabo surtout ko hariho n'abantu bakomakomeye mu Burundi dora tubona mwicarana muvugana bobo ububona bagufata gute bakuvuga gute kuko benshi dusiga tumengo bafise yuko mu mutwe umuntu aja kubiyemera ko agiyeyo mugabo ngaha amerewe nabi cyane nubwo babona ko atabuzima buri ngaha umuntu agenda hariya agiye kumererwa nabi cyane je ndibaza uri mu Burundi surtout il faut kuba prudent ku bantu puisque uburi juge déjà en avance yuko avuye Burayi kandi la plupart usanga bafise peut-être nk'uri hari ataragenda afise ya kwa kunukona abavuye Burayi barishima tu vois déjà en avance uri juge déjà noneho washika nkajya hari n'umuntu ashobora kukwamara kwamubwira nka 2-3 fois nta mwanya mfise uri nk'ahantu cyangwa uri kumwe n'abantu hinge cyangwa guhamagara ukavyibagira ukaza wumva ngo none ntubona ngo bamwe biburaya yarahindutse ngo bagiye kera tucicarana uri bagi faut que des moments urabumva puisque hari abandi baza babereka ayo image ariko il faut kuba humble le plus humble possible uhari uvugane babandi rero muramuvugana ugenderane babandi ntushobora kubashobora bose bien sûr kandi ntushobora gusatisfaiza bose ntibishoboka mugabo fait ton mieux uvugishije bose abushoye kubonana nabo bose ubusanzwe c'est vrai ndavyumva yuko hari abantu bigira sauf que ntarahurira nabo hariya mugabo nanjye ndavyumva gucyonye yego tutararambirana cyane tuje mu bindi vy'ivyo musanze mukora ndifuza muri bisiko haraho gitigiri kinini cyane cy'abajene b'abarundi baje nga ego harimo abamama n'abapapa ariko abajene ni benshi cyane haravuzwe amajambo menshi ukuntu bari parifata ngaha mu gihugu surtout abakobwa kuko abakobwa ivyo dukora kenshi bija habona kuruta ivyo abahungu bakora niko bimenze rero nashaka impanuro muha abajene bashasha bashitse ngaha moi personnellement déjà kenshi ndahura nabo cyane cyane nko kuri centre usanga abajene bicaye hajya ikintu ca mbere kwanza ubahani courage na morale cyo ko twese twarazironse twarabiciyemo baraziduhaye ikindi naco nibijyana mpejeje kubwira ifu menye iyo wavuye nahuri menya d'abord yuko l'essentiel wabikoze washitse ngaha kandi urumva n'abajene ufise ufise izo ambition zawe c'est objectif ekintu c'est vrai urashobora kubura ibipapuro birashobora kukugora birashobora kugira iki ariko uyigumana uri ahantu même après 10 ans tu vois même après 10 ans hari umuntu ushobora kusanga hanya afise nka 20 ans abanga wewe ukaba muri centre nk'imyaka 5 ariko waronka ivyo bipapuro ukaba ubwo nyene ukamudepasa ukanamubera n'umusuperviseur kubera ufise za ambition c'est pas ni procédure gucanga ibipapuro ukondera ibipapuro mu centre ahantu abantu bose baciye tu mugabo nkuguma
urindiri urondera ubaza abantu ushobora kuronka ayo maformation entre turi muri centre voilà tu vois nk'abari côté y'abaflama ukaba uri urwo rurimi buhoro buhoro ikineerlandais anatanda bikazogira kuronka ibipapuro ufise akanivo canke agaformation ukazurarondeza ubaza abantu gire voilà mugabo ukaguma uvuga uti ahanye uri ahantu vraiment hari possibilité zirahari yego ba reka tubashimire cyane mwakoze cyane ahubwo ni wewe mwakoze kwitwitaba kutuyagira tuka nibaza ko nitwabarondera muzosubira kutwemerera tukayaga karibu atumoma okay murakoze cyane reka tubashimire namwe mwako muratuha amatwi donc mukaduha umwanya kutwumviriza tubabwira cyane abajene bari ahariho hose atari mu gihugu cy'u Burundi hari n'abari mu bihugu bindi bisanzwe biri muri Afrika mugakora batari muhira ugasanga ibintu biragoye donc mukomeze mumenye icyo mwifuza ko mushobora kugishika koko murashoboye merci beaucoup ciao ciao